We will do our best to stay above petty politics. We're not here to be petty, we're here to work. Afungisiwe ngokusesikweni namhlanje amalungu eParlamente angama-58 e-MK Party kuquka nelungu le-ANC uZizi Kodwa. Sizoba nabantu balapha uhambo size siphume la umhlazane sebethi impilo yabe sibuyele esimeni sebenezindlu sebenalo uphahla kuningi osekwenziwe ukuzama ukulekelela. Kulubaphathiswa entsha ephondo laKwaZulu-Natal uThami Ntuli ityelele othongathu kuya kuhlola kuba le ndawo ingabuyiselwa kanjani kubume bangaphambili. Sitamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandamba Ndodwa ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Msontsundu. Parliamente namhlanje ifungise amalunga angama-58 ombutho e-MK Party okukuzemva kokunyevulela iseshoni yokuqala eParlamente yokufungiswa kwamalungu kwiveki ephelileyo kanti la malungu e-MK eParlamente akhokhelwa nguGqirha John Hlophe nowayeyijaji kwinkundla yaseNtshona Koloni. I am the leader of the MK Party in Parliament. The president is still President Zuma. Ibilovuyo namhlanje eParlamente nanjengoko kufungiswe amalungu amatsha wombutho e-MK Party ukanti kufungiswe nobesakuba ngumphathiswa wesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana Zizi Kodwa njengelungu leParlamente. Amalungu e-MK Party aquka uDuduzile Zuma noyintombi owayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma, inkokheli yombutho iBlack First Land First umnumzana Andile Mngxithama kuquka nalowa wayesakuba ngumphathiswa wezezimali kweli nowaxhuzula imikhala impelaveki enye kwesisikhundla. Inkokheli ye-MK Party eParlamente uGqirha John Hlophe uthi baza kusebenzisana neminye imibutho esele ikhulile ukuze bancance ulwazi lokukhulisa iqela labo. We are going to work very closely with other progressive parties in the opposition. I have in mind the EFF, I have in mind the ATM and other progressive parties. We stand for the issue of land in this country and we're not apologetic about it. We want each and every South African, black or white, to have access to land. Umnumzana Hlophe uthi bazaqinisekisa ukuba bonelisa bemi belilizwe ingakumbi abalandeli beqela labo. We will do our best to stay above petty politics. We're not here to be petty. We're here to work because we have been elected by the people of this country. We consider that to be our role and we're going to engage in a very robust debate but in a respectful manner. Kusenjalo ingcele yezopolitiko uGqirha Levi Ndowu uthi la malungu anika ithemba kwaye akulungela ukusebenza namanye amalungu eParlamente. What is primary is that they are always going to work within the confines of the law in everything that they do. And for me, that is a clear positive sign that you have got a party, even though it has had issues with the election results, they appear to be fully understanding what they're supposed to be doing, and as long as they do it within the confines of the law. Ukanti abemi belilizwe balinde ukubona ukuba eliqela liza kuba nefuthe kwisini na eParlamente. Kusenjalo lifungisiwe nalo ilungu le-ANC umnumzana Zizi Kodwa eParlamente namhlanje uKodwa ufungiswa nangona ejamelene netyala lokufunjathiswa phambi kokuba afungiswe uKodwa uvakalise ukuba useParlamente njengelungu elithobela imithetho nemigaqo ye-ANC emva kokuba intatheli yethu iye yambuza ngokufungiswa kwakhe nangona ejongene nezizithyolo ezinkundleni. Well, I'm here because I'm on the list of the ANC. The list has been certified. I was supposed to have been here last week, but because of other matters. But as for the issues you are raising, I think the organization can explain. I'm not here to speak on behalf of the organization. I can't speak on behalf of caucus. I'm here as a member, as instructed in terms of being number 25 on the list of the ANC to come and appear.
to come and sworn in. So I'm here as a discipline member because I've been expected to come and be sworn in. And that's why I'm here today. Kanti ingcali yezopolitiko uNjingalwazi Ntsikelelo Breakfast uphefumle ngokufungiswa kukaKodwa ngelithi ANC ikhethi phele emasini. No, I think the ANC is applying double standards. I think they have confirmed the view that has been held by many South Africans that they don't take the fight against corruption seriously. I mean, how do you make a person who was charged of corruption to be sworn in? What message are you conveying to the country? I think the step-aside principle, it was used to entrench hegemony by a particular faction of the ANC and to sort of like purge some people who don't belong to that faction, because you can see that those who belong to the dominant faction within the ANC, you know, they are treated with a kid's glove. And those who belong to the other faction are being dealt with accordingly. Emva kokufungiswa njengenkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal uMnumzana Thamsanqa Ntuli kwiveke ephelileyo namhlanje uhambele othongathu kuya kuhlola ukuba le ndawo ingabuyiselwa kanjani kubume bangaphambili. Ebutsheni benyanga le ndawo yathwaxwa ngamandla sisaqhwithi esadala isanqwe komasipala abathandathu kwiphondo laKwaZulu-Natal sibangela umonakalo zaxabisa imali ngaphaya kwe-1.3 billion rand. uNtuli uphelekwe ngumphathiswa olawulo lwentsebenziswano nemicimbi yezemveli umfundisi Thulasizwe Buthelezi. Inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal esandula ukufungiswa kwiveke ephelileyo uThami Ntuli namhlanje uyibambisa qhuma kwi-ofisi abekwe kuyo uhambele othongathi. Uncokole nabahlali nalapho achaze izicwangciso abanazo bengurhulumente wephondo emva kokuba le ndawo yantlithwa kanobomi sisiphango ebutsheni balenyanga. Sizoba nabantu balapha uhambo size siphumela umhlazane sebethi impilo yabe sibuyele esimeni sebenezindlu sebenalo uphahla kuningi osekwenziwe ukuzama ukulekelela ukuthi abantu balapha babe nophahla okuyilona lona kodwa baningi kakhulu abanye kusafanele basizwe ukuza kwethu lapha ke ukuzobuka lokho nanokugcizelela nje kakhulukazi ukuthi ukwakha kabusha impilo yomphakathi walapha kudinga na umphakathi ubambe iqhaza ngoba khona ungayokwenziwa uhulumeni kodwa kuyokwenziwa yiwo. Ingakho ke besixoxa nanawe nje namhlanje sixoxa ukuthi liphi ibona iqhaza abangakwazi ukulibamba ukuthi indawo yala ibuyele esimeni kodwa futhi sigcina siba ngcono nasesimo ngokuthi babe hlala emphakathini onokuthula, bahlala emphakathini ongenabo ubugebengu, bahlala emphakathini ongakwazi ukuthi nabafuna ukutshala imali bangasabi ukuza la. OkaNtuli ukwathe bengurhulumente wephondo babeke bucala imali elinganiselwa ku-100 million randi eza kuncedisana nolutsha ukuba ludale amathuba engqesho. Kungekudala nje ihhovisi leli engiyisisebenzi kulo lizobe selithula imali engango-100 million yokuthuthukisa intsha esemabhizinisini. Intsha lekhona la ingasebenzi ikwazi ukuthi ihlomule siyilekelele ukuthi ibe ingxenye yamabhizinisi. Emva koko yena nebhunga lakhe bajongise imibombo olundi ukuya kuzazisa kwikumkani ukumkani Misuzulu kaZwelithini emva kokufungiswa kwabo njengabalawuli abatsha kwizikhundla ezahlukeneyo zoburhulumente ukanti baphelekwe inkulumbuso yesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi. Lufuna ubulungisa usapho lenenekazi lekiminyaka engama-35 nelithe laphulukana nobombalo kwisibhedlele iGeorge Mukhari Ga-Rankuwa kuMantla ePitoli kulandela umlilo oqhambuke kwicandelo labagula ngengqondo. Esi sigulana besikwigumbi elingasese ngethuba kuqhambuka umlilo. Ingqonyela yesibhedlele iGeorge Mukhari Academic Hospital uGodfrey Mbaga uthi kuqhutywa uphando malunga nonobangela womlilo osube ubomi besigulana esineminyaka engama-35 ubudala. Izolo icandelo labagula ngengqondo kwesi sibhedlele likutyungelwe ngumlilo obangele ukubhubha kwale nkosikazi ngelo xesha ebekwigumbi elingasese njengenxalenye yonyango lwakhe. Ubuncinci ezinye zezigulane ezili-17 kuye kwafuneka zikhutshwe. The family have been involved. We have called them. We sat them down last night and we explained what actually happened.
And they also gave us a timeline that they want us to move with speed in terms of our investigations so that they have peace and closure. Kusenjalo isebe lezempilo eGauteng lithi isibhedlele sisebenze ngokukhawuleza ukucima lo mlilo. So all the equipment and the systems to extinguish the fire were from the hospital itself. Of course, there were fire brigade and other authorities that came in to then help with the diverting the combustible gases and the smokes and so on. Usapho lakwaMohlame luthi lufuna impendulo ngokubhubha kukaLerato. I just want justice. The hospital must told me what happened really to Lerato, because I take Lerato to hospital. She must be cured now. I don't know what happened. They must give me answers. I must know. Esisiganeko siphansi kophando lwamapolisa sithetha nje. Iziphathamandla zamapolisa aseMpuma Koloni ziqhwabela izandla ogxabazo esipoliseni ngomsebenzi oncomekayo wokufumana ukwande mpako benyamelele ngomhla we-14 kuJuni emva kokuthi ndikwendaba zokulahleka kukakwande kwinqaku leendaba zethu. Ukwande uqhagamshelene namapolisa aseMzamba eBizana. Kungoku nje ukwande ubekwe kwindawo ekhuselekileyo lusapho ngelixa lilungiselela ukuvula ityala lokuxhwila. uNtsiki Noyiya ube nodliwano ndlebe nomama kakwande ozele imincili kukufumana intombi yakhe iphila. Ngaphandle kwamathandabuzo lisa yimincili yodwa kwelikhaya lakwaBomvu emva kokufumaneka kokwande eMzamba ngaKwaZulu Natal eBizana. iBizana ke idolophu yokugqibela phambi koba ufike kwiphondo lakwaZulu Natal. Ufunyenwe ngamapolisa aseMzamba atsalela umnxeba umama kakwande. Oku kusemva kuba elahlekile ngomhla we-14 kuJuni njengoba efumaneka nje kusuku lwe-11. Kodwa ngaphandle kokulibaza ngoku ndiqhagamshelana kunye ngqo nomama kakwande onwabileyo. Siyambona uncumile. Mama kakwande, ufumanise njani into kokubana ukwande useMzamba emapoliseni? Ngubani oxeleleyo yaye niziva njani ngoku now that ubuyile? Siziva sonwabe kakhulu silusapho uba umntana efumanekile futhi efumaneke ephila. Ndibulele kakhulu amapolisa, ndibulele uNewsroom Africa, ndibulele indaba zethu, ndibulele abantu base-South Africa aye bancedisana nathi ekukhangeleni umntana nangemithandazo. Usapho lonwabe lonke kangangoba nosapho lomfana obencuma naye oberhaneleka bonwabile now that umntwana ufumaneke engonzakalanga, engenzakaliswanga futhi nasemoyeni onwabile emphefumulweni kuba ebekwindawo ekhuselekileyo, ebezifihle kwitshomi yakhe kuba esoyika kungekehli. Bangaphaya kwe-20,000 abafundi bematrika abaphuma kwizikole ezahlukeneyo abazimase inkampu yasebusika yezifundo zabo kwiphondo laseMpumalanga. Umphathiswa wesebe lezemfundo kweli phondo unkosikazi Kathy Dlamini uthe linyathelo liza kuba likhubalo ekuphuculeni iziphumo zebanga lematriki kweli phondo, ingakumbi kwizikole ezingaqhubi kakuhle zasemaphandleni. Lona ngumkhankaso welitiko letemfundo eMpumalanga lohlose kulungiselela abafundi bakamatikuletsheni ukuthi babhale kahle ekupheleni kweminyaka. Kanti ke bafundi bathola kusitwa abothishela lese bangumkantshubovu etifundweni letihlukahlukene. Bafundi bayakujabulela lokhu. We have been through a lot, we've been doing many things, we have been studying a lot, and they have helped us get to where we want to be. Subjects I'm doing, it's like history and other subjects. I want to do LLB law next year. Yeah, that is why I'm here, so I can improve our mind. Litiko letemfundo lithi bafundi labasitwako ngulabo labaphuma etikolweni letitfole ngaphasi kwa 70% eminyakeni londlulile. These are very, very much important to the learners, and also encourage all the learners that will be writing the national certificate at the end of the year to make good use of these winter schools. Dlamini ugcizelele ukuthi umkhankaso lo njengalo utabasita kakhulu bafundi ukuthi bangacabangi nekukopa. Umphathiswa welitiko letemfundo eMpumalanga Kathy Dlamini sewucucutele bafundi ukuthi basebenzise leli thuba ukuthi baphase kahle ekupheleni kweminyaka. Kanti ke lesifundza sitibekele ukuthi sitawuphasa ngemaphesenti langu 83 kuwo lo mnyaka.
etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMbombela eMpumalanga. Ligalelekile eMthatha eMpuma Koloni igqiza eliphuma eBerlin kwelaseJamani kwisikolo iNelson Mandela kuzawuqinisa amatyathanga entsebenziswano nesikolo samabanga aphakamileyo iSt John's College. Ubudlelwane phakathi kwezi zikolo zibini kuxhobisana ngolwazi ngembali yezopolitiko phakathi kwalamazwe namasiko nezithethe. uNtsiki Noyiya ubekhona ngethuba ezindwendwe ezisamkelwa inqununu yaseSt John's abezemfundo nabafundi kwisikolo senqwelomoya saseMthatha ngalenjikalanga zewasiqulunqela lengxelo. Phakathi kwisivumelwano samatyathanga ozakuzelwano phakathi kweNelson Mandela School eJamani neSt John's College eMthatha kukufuthelana ngezemfundo kanti nembali eteketeke yezopolitiko iphala phambili kwimiba ebumbe lo mtshato. And we are particularly interested in South Africa and the things that are going really, really well, and also the things that could be better. And we hope that when the South African students from St. John's come to Berlin, they will be able to also see some of the things that work well in Germany and also some of the problems that we face as well. Yonke imiba abazawuchankcatha phezu kwayo izawushicilelwa khona ukuze ifikelele nakwisizukulwana esizayo. We're looking forward to making a documentary where we'll be talking about the injustices both in Berlin and in Mthatha. Abafundi base St. John's College bathi kukhulu abaza kuvuna kobudlelwane. Abubudlelwane bethu busifundisa kakhulu, especially when it comes to apartheid era and the South Africa lesinayo ngoku. You see, and especially when it comes to politics, because lendo it doesn't benefit isikolo sethu sodwa, but also this country as South Africa, because we are fixing the injustices of the past. Kulindeleke ukuba izindwendwe ziluqoshelise olutyelelo ngomhla wesithathu kwinyanga ezayo. Ukanti ngoSeptemba ngabafundi neetitshala zase St. John's College abazawuntingela eJamani ngeliqhubela phambili nobubudlelwane. Kwindaba zethu ku Channel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Mandibambe kasibini kuwe qwathikazi edeskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna kwelam iqonga lemozulu mnake igama lam kuthabile Makhaphela uMamthembu. Nansi bethuna imozulu. Sayivula ke ngokuphalwa ngokubazi bukela ingxelo zekho neziganeko zakujaje kuMzantsi Afrika kuphela. Sibona kakhulu mbukeli ba imeko lokho imandundu kakhulu phaya amaqondo okutshisa wethu aye encipha impela phaya ephondo laseGauteng phaya kumazantsi weliphondo. Siyarinyana kheng phaya neziphaluka ku1 phaya xesha lasesele futhi kuphela kamandi qabaje kamafu ngo19 degrees kuhlwa. Amaqondo phansi naphezulu phaya ephondo laseMpuma Koloni ngomso phaya koBurgersdorp kubanda kakhulu ngo-3 phaya ekseni futhi kukhumozulu phaya livele kakhulu ilanga futhi kala 18 degrees ngurhatya. Nansi kaloku imozulu phaya ephondo laseFreystata phaa ngomso koBloemfontein phaya imeko kakhulu imbi kuyabanda phaya ngala1 nokubukela futhi livele kakhulu ilanga phaa futhi ekseni xa bezawuvala imini yabo futhi ku20 degrees kuyabanda eFixburg ngeqanda. Bethu nje phaya ephondo laseNtshona Koloni ngomso phaya ko-Oudtshoorn umzekelo phaya neziphaluka ngu8 degrees akhona amafu phaya nomoya obhudla kakhulu phaya kuyabanda isiza nencwancwa phaya ngokuhla futhi namashumi nje akhatshwa sisine. Imozulu phaya ephondo laseNorthern Cape ngomso phaya ko-Uppington kala 7 degrees phaya ekseni futhi bahuqe beyisoka imini yabo futhi kakuhle ngelanga ngamashumi nje mbukeli wami akhatshwe sisihlanu. Ukanti imozulu phaya ephondo laseNorthwest ngomso njengaphaya koMahikeng ko7 degrees phaya ekseni futhi qaba nje ngamafu phaya ngokuhlwa futhi ka20 degrees. Rustenburg iyabanda ekseni ngesithandathu. Silapha bethina kaloku eGauteng province phaya koJohannesburg kumbindi weliphondo ku4 degrees phaya xa bevuka futhi ekseni balusoka usuku ngenqele kakhulu phaya koSprings bevuka phaya ekseni futhi kala 5 degrees kuyabanda. Xa sinyuka siqaphela phaya iphondo lethu eliphezulu apha eMzantsi Afrika phaya eLimpopo pokobilabila futhi kuyabanda ekseni ngesasixhenxe akhona amafu ekhatshwa ngumoya obhudla kakhulu futhi ka23 degrees. Sehle ngalo sithutsho ke phaya iphondo lethu lapha kaloku koMpumalanga eMalahleni phaya umzekelo kuyabanda futhi ngo4 degrees kusabanda phaya ebusuku futhi ngenxa yamoya obhudla kakhulu futhi ukhatshwa ngu19 degrees. Mbukeli wami ekhaya masiyivaleka lo mozulu sisonke phaya ephondo lethu lokugqibela phaya kuKwaZulu Natal njengaphaya eNewcastle ngesasithathu phaya ixesha lasekuseni futhi beyisonke imini ngomoya obhudla kakhulu ngo19 degrees kuyabanda ephongo lekuseni ngo12. Itsho kaloku imeko apha kudeska yami imozulu mna ndithanda kangaka xesha limyole.
kamnandi mawethu.